di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning, good morning, good morning. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you Martes po ngunyan, gonna knock on. pinakamaugmang aldaw para sa mga misis. Wake up the Pitsa 15, it's payday. I'm Mga mister, good and howl like the magurlitolo sa na magparapit-apit kung sa impa naman. night with me. Hey, little girl, Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Yato ngunyan pong aldaw na ninin Martes, how? July 15, 2025. Yeah. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. On your door, Kahit naman po kamo sa mundo, on your bell, kami po minasaludo sa Lampang Pilipino sa palagos na paghanap buhay, night when as in pagtauning honra sa mga sa bansang Pilipinas, do you do? as in palagos na paglaban sa karapatan ng mga lambang mga mamayang Pilipino. Ako po sa lingkod, Mardela, dahing iba, salit sa napirotian. Yan po dyan sa technical side, si Kuya Juna Pulis. Yan man si Casey Tanay, so pong OGT from CSPC. This ain't no time. Kanabwa. And then siyempre, yaon man si Jerome Nico Martinez sa CCGB Social Media Department ang sa tuya pong IT. Sa newsroom, katuwang ta dyan, sina Shara May Liron at saka si Nicole Ann Gloriani, Tap on your window si Jenny May Pigmamati. tonight when the moon is bright. I'm gonna Good morning sa mga kababayan tayo on man po sa tuyang field. Ang mga pag-iribatan sa Mega Force Patrol. tap. Panginot po dyan, katuya pong Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasarita sa 3rd District. Siyempre, dyan po sa Daraga area, yaon dyan naka-prangkisa Ring on, si tap on your window Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirmi. tonight when the moon Yaon man mga tugang sa City Hall, until you do. I'm gonna ang lalaking di nagbabago po kayo sa gudngunyan. Pareho lang ang tamanyo. you'll see Partner Al Armario. who love sick town. Si Karen Nicole Ala sa Provincial Capital. Hey, little girl, Yan man si Baby Angel sleep sa Regional Santos Site sa Legazpi Port District. Pading Jomar Bien Lagade, near Santo Domingo Totewi and vice versa sa 1st District. down here. I'm Jomar Bien. on your door. Siyempre, Ring on, hindi maiwan mga tugang at di lalarga ang ilan nating mga kasama kapag wala ang piloto ng mobil. when the moon Ang mata ng DCGP sa kalsada, Henry the Boy Mata. Kami po kabos mga kabayan, minasalud at minapabon sa magmang morning. Sana po okay ka mo. Hello kay Sir Jeff Santos, dyan po sa Queenstown, Australia, pero nasa Sydney yata siya ngayon. Nakikinig sa atin, nakasakay sa bullet train. sleep. Let's down kisses that I Siringwan si how 43002 Sir Banjo Barrios, dyan po nakantabay sa Alaska. yeah, I'm gonna knock
Kabalikat 43016. on your belt. Tap on Kaakibat natin dyan mga tugang, kasabay ta dyan si Kunyan. tonight when the Si Sir Arvin moon tapping, Balaoro. ringing, tapping, knocking, ringing, tapping, knocking. Sa Bunker Hill, ay mapuwalat siyempre ang kakaiba ng tapon sign off hanggang sign on hanggang sign off. Kuya King Rinaldo. Diyan po sa The Weatherman. Diyan po sa ano yan, sa Bunker Hill. May babantayan kita pala na kunyan mga tugang. Na maraot na panahon. Door, ring on. Yung low pressure area na nabubuo dyan sa may bahagi ng eastern side ng Visayas. Moon is Posible daw yan na maging bagyo according to Sir Ariel Samudyo kanina. Kaya pigbabantayan po yan. wake up. Ayan, so iringat. Baka weekend, mauran-uran kita. Or next week, mauran-uran kita. Kaya pasiguro na nimpayong asing kapote, mga kababayan. Hey, little Alright. Good morning man kay Kuya Bob Candano dyan po sa San Lorenzo, sa Tabaco City. booty near. And siyempre si Bing Buen Bores sa I'm gonna knock. San Isidro sa Malilipot. Good morning po tabi. Yan. Sabi ni Sir Jeffrey Santos, mga tugang, gayon sa nangaya. Gayon sa nangaya. Papa Mar, yugununuhan. De, mga pagiriba, good morning po tabi sa Saindok, kungain man kamungunyan, mga tugang sa party kang Kinaban. Ini po ang Aramon Yato program. Hanggang alas 12 po kita, magiribanan. Alidig di sa DCGB Broadcasting Center. Sa Ciudad po ng Legazpi. Good morning sa mga kababayan tapo dyan sa Sorsogon. May nangamusta ako sa Sorsogon. Papa Mar, mayad na aldaw. Naring ka ngayon mapasiring igde. Yan ang problema natin. Gustuhin man natin, di tayo makaalagway, di tayo bang pwede. Di tayo basta pwedeng umalis. Mga kababayan, pikiti ang oras ni Papa Mar. But anyway, congratulations dyan sa inyo sa Sorsogon, no? Because magayon ang mga nangyayari man. Pagabot sa turismo, mas lalong nagkukusog kasi nagkakaigwa ng garosarong hiro an sa tuya pong mga lokal na gobyerno. Diyan po in particular sa Matnog, mga tugang, mahigpit ang pagpautob dyan, disiplinado, manangod duman sa saindang Gigo campaign. Ito po bagang garbage in, garbage out na kampanya. Na pag nagdumang ka sa destinasyon, halimbawa duman sa Kalintaan Island, kung saan makukuha ang mga tugang Subic Beach, pag ali mo duman, bit-bit mo sa basura mo. Garbage in, garbage out. Di ba? Tang sabi po ni Mayor Robert Lee Rodriguez, ang turismo ngaya, pananagutang kolektibo. So, sa pagikan Gigo campaign na pigapo din po na garbage in, garbage out campaign, bako sa nangayang pigpapangataman ng Kalintaan Island, kundi pigsusulong taman ang kaaraman asin malasakit kan lambang na mamanwa ang matnuganon asin kan sa tong mga bisita sa pangataman sa kapalibutan. Tiri maranggan baga. Disiplina sana. Iya po tabi sa tuya po na dapat na tawanan ng panahon. Disiplina and respeto. Yan po tabi. Ariglado na dito kayan. Yung. Alright. O bueno, mga tugang, yan po mga rangkada nato ka mga impormasyones. Duman po. Talagang makusok ang turismo kaya padagos ng pinagang darayo. So, tama man na i-instilar ta mga tugang sa mga namamanuaan na di ma-prosper yung tourism endeavors ta kung mati ang palibot. Di ba? So, may mga nakatambak na basura sa mga agihan. Di ba? Tapos, makarigos kita sa dagat, waralat sa itong mga pinag-inuman ng soft drinks, pinag-inuman mga tugang ng uyan na mga mineral water, mga plastic cups,
Pipapartaw pato ta dyan sa mga kadagatan tapos itrapok diyan sa gilid. Tayo man sa nangaya, sorosima na ngayon, nagrilinig man ngayon sa coastal cleanup, yung giguno mong mga pag-uugalian. Ayan, sana magbago na. Saro ang turismo sa Padagos ng Pigubosol and even sa Legazpi baga. Saro ang turismo and even sa probinsya, di ba? Saro ang turismo sa Pigubosol. So para mas lalo kita makainggan ng kadakol na turista and maging saro sa mga best practices i-implement natin yan. Na huwag tayong basta-basta magtapo ng basura o dyan nga sa Piñaranda Park, abaana. So mga puro pasamano, babalandrang ka mga basura, di ba? Baka pwedeng baguhin natin yan ng mga pag-uugalit ang nakagisnan, di ba? Para sa kagayunan kang gababsan, asin para man sa Padagos na pagkusog kan turismo, makapagkaroon ng empleyo, pagturuang-tuwangan na po yan. Ay ba, kolektibong aksyon yan. Bueno, partner Alar Mario, nasa linya na. Partner, mainit-init na pagka-agasay mo, please come in. Partner, big hinguaman kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi na malibre lamang ang rabies vaccine sa mga nabibiktima nin kagat nin ayam pati na ibang hayop. Ini ang pinaghihinguan ko niyan kana presenting administrasyon ni Mayor Isham Ismael base naman sa naging tugon ni dating alkalde ko niyan Congressman Attorney Bido Garbin Jr. dahil saro sa nagiging problema kana mga nagiging biktima nin kagat nin ayam lalo na sin ikos. Iyo ang kawa rinin bulong digdi sa city government. Alagan ko niyan dahil nga sa saro ini sa priority ang manungod sa health kan Legazpi City. Como si Mayor Isham Ismael sarong nurse kaya iyo yan ang pinaghihinguan niya na mapunduhan ini, mabudgetan para makasadiri lamang nin vaccine ang city na pwede man malibre lamang sa mga nagiging biktima. Ano yan? So, Dahil yung may nabibiktima. partner, yung human vaccine yan, human vaccine. Opo, tapi Yan. So, sa tao yan, sa tao. sa tao yun yan na nagiging problema at yun ang ini and sa ayam baga okay man ini tapi libre yan sa paglibot-libot kundi nagkakaproblema kung may nabibiktima kasi diribot ki aranap-anap ki bayad sa sendang pagpabaksin kaya yan ang saro sa pinag-iinguan ko niyan kan na presenting administrasyon na at least magian-gianan ang mga nabibiktima isiring man Padagos sa pinag-promoter man garing niya ng pagiging responsible pet owner at ang aning na day kita mabiktima and magka-problema pag-abot din aldaw. Ano yan na ililibre kang syudad? So, subilog na pagbakuna. Tabako man sa naan sarong base, garo tulong bisis garo yan. Tulong bisis ba ganyan? Tulong bisis. Ano libre ang gabos na tulo? Bayad ka yan. Iyan na tulo ililibre gabos. Ayan ang sabi, yan ang plano. Siguro nag-aanap ang kay budget mo niyan sa mga masunod, kung gagaman mo niya sa mga masunod na bulan, at least may experience lamang kan mga naging biktima ang medyo bako maray na eksperyensya kung nakagating ayam. At saka dapat dyan, pasiguro na sa mga ayam na naon dyan sa mga ataman, bakunado, tapos ay pagparapalagaw-lagawon sa tinampo. Iyon na lang gadya sabi partner, kaya nga ni Saroya sa pinag-promoter kan gobyerno lokal na sana maging responsable man ang mga may ataman nin ayam. Iyo, tanganing day magparadakol ang mga magkakaigo ng rabies na ayam. Iyon na nga ni, oo. At least kung nakagat ka Bata, lamang, ano ba? nakasiguro kang day ka madali.
Iyo na nga. Di ba? Difícil pag ika na biktima talaga. Roger. Kaya ingat-ingat. Kunyang And, pati pala maging niyang responsable partner. man sana nga, boss. Kunyang pati pala, hindi ko pala nga rin panahon na Oo. garo dahil mo mamatian ngunyan, pero after some time, mga Oo. pirang taon, sa mamatian. Yun ang nangyari ba dun sa Iyo, nangyari sa may Laguna? nangyari kaya dapat partner. Oo. Actually, sarong nga ning padihon ko pa partner. Oo. Imagine mo, pirang taon na nakalihis, Mhm. inatake siya Oo. ng rabies. Aluyo ng taon, Mhm. nagadan ito partner, kumpare Iyo. ko. Oo. Oo. Kaya dipisilon talaga pala niyan, mapagalong pala niyan na rabies pag nakagat ka na dahil ka nagpabaksin. Oo. Iyo yan ang epekto. Minaabot ang aldaw na aatake yung talaga kayan. Yan. Rabies, kagat, buda, Rabies. kamrot. Yan. Aha. Oo, iyo kaya delikado. Araw kayan. Okay. Yeah. Okay, partner, iyan na informasyon pa, Gilaray. Haliligis Sounder Pagkan Legaspi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Ayan po tabi. Mga kababayan, pinagsisikapan niyan kan Presidente ng Administrasyon ni Mayor Isam Ismael para malibre yung bakuna sa aso. I mean, sa bakuna sa tao. Na kapag nakagat ka, nakamrot ka, ning ayaw magpabakuna ka. Bako po karaw-karaw yan, nagigastos dyan ka mga kababayan sa pag nakagat. Kaya nga ni ang kampanya baga, dapat siguro tayong responsible dog ownership para day maglakop mga tugang ang rabies na daradara kan ayam. Dahil magka-rabies na ayam, na nakukuha mga tugang dyan sa pagparakay kay sa basura, pagkatapos pagparadurulak sa kapo ayam. Yan. Di ba? So kung yan ngaya, aso mo, tali mo, kulong mo, alagaan mo, karigusin mo, pagkaano mong maray, maiiwasan mga tugang kung may makagat man, mga tugang magagawa ng rabies na malinig. Di ba? Kaya, dapat yan sabay-sabay. Di ba? Sabay-sabay. Kapag may nakagat na, dahil ng tagsadiri. Di ba? Base sa mga ordinansa, sa batas, mga tugang na sagot kan tagsadiri kan ayam, ang gastos sa pagpabulong kan biktima kapag nakakagatan sa iyang ayam na taman. Di ba? Ingon yan, sa gobyerno na masagot. Baka lalo kabungday mag-arasikasong aratamanon gara ko din ng mga ayam nindo. Ako, salamato nun akong maray, mga tugang, talagang nasa leader man Nasa leader man na maikunkun mo sa mga kulungan sa mga makumbinser mo mga tagsadiri din ayam na igara ko dun sa mga ayam. Experience ako dyan po sa San Isidro sa Santo Domingo kay Barangay Captain Danny Ballester Senior. Kada bis baga naaga ako dyan alauna ng madaling araw, minsan 12:30, pinakalate ng 2:00. Depende sa sitwasyon kan sa kuyang kabayo, di ba? Naagi kita dyan ka mga inot, pirming playground ba nga tugang ki ayam, darakulaom pati. Antinampo, kadakol lang mga minablend ng blektad na mga motorsiklo. Kan mag-anunsyo si Kapitan, na ngaya pon ngunyan, mandadakop na ngaya kami. Ipapautob ta na ngayon sa ordinansa na ipinasarkan barangay para dyan sa mga lagaw-lagaw na ayam. Darakupon mi ngayon. Sa primerong anunsyo, kadakol pa pang nagang dangog. Tapos inapudan ta sa radyo. Abay ngun niya nakakatulungal daw na kung agi, mga tugang dyan po sa lugar. Wala malinig. And then na ding reported na aksidente ng ayam mga tugang sa lugar na yan. Di salamaton nun po tabi sa mga tagsadiri buda sa konseho kang barangay. Naaktibo mga tugang sa mga opisyalis na dyan para sana gabos man. Di ba ka sa dap-dap iko nga ni sindang kulungan na duman lilaog mga tugang bago ito over dyan sa kunyan sa city vet. Di ba? So sana gabos, mga tugang, tangay maiwasan tapuyan ta. Nagkakaigwaning pagkaproblema, ang kapag nagdadakol po ang insidente o kaso ng rabies na pag napabayaan mga tugang, natawang kakanduktor ng 72 hours
rimati kada. There's no turning back. Mga tugang, 6 feet below the ground ang deliver sa imo. Di ba? Ag nataningan ka ng 72 oras, dyan na so, i-isolate ka na, mga tugang, tatibaan makakagat ka pa. Buda, yaw na po dyan so, nakailing ko kayan, mga makairakon. Nagngaraw-ngaw talagang garo so ayang baga. Tapos takot sa tubig, takot sa ilaw. And yan, medyo mabalasik. Kaya delikado kayo isolate na hanggang sa Magadan. Hello kay Ana Peña Campo. Good morning, Tabi. Marinaod to ngaya po. Okay. And then, siyempre, diba po sa mga kababayan po niya to, o sabi kang Land Transportation Office, dahil ng backlog, mga tugang, gabos na ngayon may plate number ang motorsiklo. 2017 pababa na mga nawalat, nagibuan na databi kiplaka. Kasuba ko na press conference pa sana sa Manila, so mga aralang ko na official ta, kan LTO, and yan na po si pigpresentar. May pigpresentar pa nga ning tulo, 4 na persona, na mga kunyan, mga naggigibo ng peke na mga plate number o nada ko pa si IDG. De, ang abiso, iyan ngaya na kompleto ng gibuhan, motorsiklo, auto kasi iba pa kasabay sa mga replacement na mga plaka. Kaya, ginibo na nga ni mga tugang di sa Albay, so ano yan, so caravan baga, kang mall caravan, para po dyan sa distribution kan plate numbers. Tapos sa pagali sa Albay, nagpakamsur niya nasa Cam Norte Sinda. Di sa Bicol, yao na ngaya, kung matapos na ang caravan, dyan na po kamo mapasiring sa mga district offices kung saan nakarehistro sa indong mga bihikulo. Okay? Ako nga, ako paman sana. So, plaka kan saro. Pagkatapos, ang adbintahe kung diyan ka mo sa LTO, makuha kang plaka, diretso na upload. Taso mga nagkurua sa mall caravan, madumang kagirari sa LTO para ipa-upload mo so plate number mo, tanganing magamit mo. Tampag kuha mo kan sa caravan, tatawang kaning sertifikasyon na nagsasabing ini yung plate number na ininaan isa salida ang gagamiton mo, yun ang official mo. Daradara mo may papel ka dyan na hali sa LTO. Pero dapat na may upload mo yun doon sa system ninda, tangani na yun ang magiging record mo. Pag registro mo giraray, bako na sa temporaryong plate number ang masusurat dyan sa imong OR, I mean sa CR, sa resibo, sa OR, and mailing na dyan, ma-reflect na dyan. So, bago mo ng plate number na nakakabit sa motorsiklo mo. Ayan, okay? Ayan. Good morning, mga tugang sa mga kababayan ta. Good morning kay, Angie Gregorio. Good morning po, Tabi. Okay, o di, iya po yan, magpatumpik-tumpik pa. Mabaso naman kamugang kung madakop ka mo. Di ba? Antayan mga nariparo, mga tugang sa mga checkpoints. May mga nagdadaralaga ng mga motorsiklo na dahil rehistro. May nagdadaralaga ng mga, nagbabarar na yung mga driver na dahil ng lisensya. Iyon na yun ang mga nanonotarampong niyan. Kaya, pag may checkpoint, napapalis sa gilid. Sa sarong kanto o sa sarong parte kang tinampo, doon mo nagkakabiriyo ang kadakol ng motorsiklo. Alright. Good morning po sa mga Task Force Kalikasan. Task Force Kalikasan pala ang apod kaya na kunyan, mga parabantay ngunyan dyan kang provincial government. Yung dati baga kang panahon ni Governor Dex, Green Guardians. Ngunyan Task Force Kalikasan. Nakinailing ko doon sa indang karatula dyan sa Lidong. 24 oras sa Lidong na nakakunya may ilaw, kung tudo may duyan, nagbabarantay sinda para barantayan po sa mga truck. Kasod mapag-uli ko, may nailing akong 4 na suara labao na truck baga. May mga karga na pating mga kunyan, mga aggregates.
hinarang dyan sa ano yan, parte na garo bigaan na garo yan bigaan na bago mag-abot sa Forsam, in between Bakabalyo mong tulay, may checkpoint dyan kan Task Force Kalikasan, Bantay Kalikasan, di kunyan hinararang duman garo apat ito haralaba, kulang mga truck. So garo pigakargam baga ki mga bagas haralaba unununon. Ay, hindi kong napasain na ito kung anong nangyari ng dumanta. Yung mga pigbawal, ano mga 12-wheelers and dakula pa dyan, mga tugang na dapat dahil mag-aragi sa mga provincial roads. So, sa mga national highways, pwede sinda. Kaya lang siyempre, so mga agihan, halimbawa kung hali ka sa quarry, ayan po talagang buda sa barangay ka mag-aali, talaga may problema ka dyan. Dapat limitado sa 20 tons. 20 cubic meters, mga tugang ang ikakarga. Haka na mga aggregates kan mga nagbabiray po na yan. Okay, mga kapatid, standby lawang, we will be back for more stories. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras mga tugang, alas 11:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Siniguro ni Transportation Secretary Vince Dizon na may tatao anesthesia sa ginadanay Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT co-enforcers na si Hervin Cabanban. Kasabay ini kang pagkondinar ni Secretary Dizon sa pagagadaan sa nasabing tauhan kan SAICT na binadil sa harong kaini sa Cavite. Ipinunton ni Dizon na direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na tulog si tao anesthesia kay Cabanban asin sa pamilya kaini. Nagko-ordinar na sinda sa mga law enforcement agency, Arugan Philippine National Police o PNP, as National Bureau of Investigation o NBI para makamtan ang hostisya para sa ginadan na SAICT enforcer. Mantang nagpalos naman ng pahayag si DOTR SAICT Assistant Secretary Jose Lim IV bilang pagkondinar sa paggadan kay Cabanban. Alas 11 bareta from Newsbase, ini po si Mardila. Ilike sa mo yung DCGB News online Facebook page para sa dagdagbang impormasyon. Salamat po. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Super, ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na!
Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga dugang balik po si Papa Mar sa programa. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, pos mo yan bro. Pray until something happens. Magadugang second part ng ribanan na sa programa ngayon pong Aldonin Martes. Mga misis, rikas-rikasan. Tauto na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Mga motorista, yan, nagsikad na kasabagong agang 6 o'clock. Ang 1.40 na dagdag sa kada litro kang presyo ng diesel. 70 sentimos sa kada litro ng gasolina. 80 sentimos sa kada litro mga tugang nin kerosene. Expected daw na tibaad magbaba. Madugang na ng production by August yata ang target kan OPEC Plus. Kagatapos yung taripa na pinataw daw kang presidente kan Amerika sa mga kaalyado buda sa mga kalaban na nasyon. Bodingling magka-apekto mga tugang asin magguyod pababa kang presyo. Sana nga. Ang problema kan ang nagitaas ko niya ng 1.40 ibaba 10 centimos sana. Nag-roll baka pa nga. Alright, Angel Mustaza, Baby Angel nasa linya. Para po sa dulo na mga impormasyon, Baby Angel, good morning, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning po sa kuya mga paraan tabay. Di ko pa mahugot, Sir Mar, so target at puta na, Sir Mar. May mga meeting na nakalinya. Bay sana kunyan, nakadakol kayong mga aktibidad na dudurumanan. Opo. Baka nga ni sa katapusan, baka yaonan si Ardi sa bara sa Katanduanista, igo duman na surfing summit. Muna nga ni Sir Mar, nagre-ready ta, may garian, sabi kang staff niya duman, may training naman, pasiring sa Camarines Norte. Roger. Opo. Sa iba pa tapang mga bareta, Sir Mar, ipinangapudan asin hinagad kan City Social Welfare and Development Office, partikular na ni Mama Leia Daet, ang Social Welfare Officer 3 kang CSWDO sa mga miyembros kan sangguniang panglungsod kana Legazpi na magpasar nin ordinansa o resolusyon na mataunin penalidad sa mga personang nagtatao na lugod Sir Mar nin limos o kwarta sa mga badyaw na nagbalaw-bagaw sigis sa tuyang sugada. Ita may kunyang baga anti-mendikan silo. Opo, ini pong sabi ni Ma'am Daet, nagkaigwa na sinda ni nagsumikir kay ni resolusyon asin ordinansa na may na-adaptar kay ni anti-mendikan silo. Alagad ang problema, Sir Marta, nakaabot lang dahil ni duman sa primerong pagdangog na natapos na so termino kan 16 sangguni ang panglungsod kan Legazpi. Kaya ang pigahagad niya, inindigdi sa katukaw pa sa ng mga miyembros kang 17 sangguni na panglungsod kan Legazpi na may padagos ito tanganing matawa na lagod ngayon yung penalidad ining mga personang nagtataon ng kwarta digdi sa mga badyaw. Kami ngaya kay ni Sir Mar, aday naman kaya kami kaining nagiginibo dahilan despite ngaya kan mga pag-ingawami na makapag-encourage na matauwanin livelihood intervention, matauwanin na pangasahe na makauli duman sa sinang mga lugar. Tayo pala Sir Mar na mga badyaw na ini, hali pa ini sa may parte kan Zamboanga, Lanao, asin Pulo-Sulo. Ang problema da Sir Mar, ang rason da sa inda, dahil man ngaya kay puanan iyan ngaya. May pamasahe man ngaya kami. At ang sistema da Sir Mar, despite nga ni kaiyan, kultura na sa ining mga badyaw na ini, itong sumag-hopping, magpaburo-baralyo din mga lugar. Mga wanderer yan. Mga wanderer. Garo si Jiril. Explorer. Wanderer yan Kung saan ngayon mariray ang kita, duman na madaralagan. Oo. And ang tigna-target Ninda Sir Mar, itong sa mga lugar na, sa mga cities na may talagang ang tawo ngayon, 24 hours. Yan, ang naging problema dyan, kung paano nindaan i-harmonize there are people na nagtatao na sana ng kwarta natatakot o kaya bibastos ka nagkapira. Oo. Ang problema sa
kababayan, Sir Marta, try man daan nindang susugon itong supil sa sabing isparan, tadigida sa barangay Pitano, si Cho Baling, ang tig-istaran dyan. Ang problema, Sir Marta, dahil man sinda basta-basta makapagplantar ni na magkakanigong kaso, dahil dahil man sinda kipatunay na duman talaga na ito, Sir Mar, nag-stay, nagbabayad ki renta, o kung ano, saang pakikipaguro naman duman kay Cho Balin. Sa ini pala na, Sir Mar, si Cho Balin, may aki na naagum ki daw. Okay. Tapos, ang istorya pala kan, Sir Mar, taramon man kay ni yung tigistaran dyan, tigsasakatan allegedly. Sisay man niya ako na tao na may nakikihuron niya sa kuya ngayang makikaturong. Di ko ngaya tutugutan na magsakat ng irigisarong na may espasyo man sa ngaya. Kung may mangyari ba ngaya dyan kimaraon, at konsensya ko pa ngaya. Nagang sabihon, sa statement niya yan, dahil man niya pigkaparkilak. Dahil ang baga, ang nagluwas baga, na nagrenta da. Oo. O di, Pero sa wala palag po ni Cho Baling na kimapatunay. sabi niya, nairak siya, di ko sabihon, dahil man niya pigkaparkilak. Pero may information, Sir Mar, na aligado nagbabayad. Pero wala lang nakakapagpatunay. Maluyang intelligence kan kapitan. Ang problema nga ni Sir Marta, despite ka itong mga pag-inguwaman ka na CSWDO na makipagkomunikar sa konseho, ako ko na magtarang. Agko difference. Agko difference. Pangyari, ano? So, yan ang talagang magiging problema because yan nga yan, sarotang problema dyan. Siyempre, bata, pupusta ang turismo, hindi nga po yan, saro yan sa mga naging attraction lugod. Attraction na, Sir Marta, pati sa mga aki. Di mo man pati mailing, Sir Mar, ang mga aki na nag-iibig, puro baktot, nakikilig. Kaya ano pa nga po na nangunyan, Sir Mark, ang Social Welfare and Development Office sa mga miyembros ng ngunyan kang 17 sanggunian na ipagpadagos itong ipigsumitir nindang ayning adaptasyon kay ning anti-mendicant silo tanganing magrealisar na lugod ining mga personang nagtatao na lugod din kwarta. Iyan, nakaarabot na pati ang duman sa Santo Domingo. Basta Domingo, nasa Raudan, nyaraon ang duman. Ang problema ngayon, Sir Marta, mga driver po baga, kahuror man kan CSWDO, ang rason man da po kan mga driver, di man niya pwedeng day pa sa kayo niya, yan sa nagbabarayad man. Nagbabayad man eh. Napamasahe sinda, napamasahe. Ay, pangyari, di. Na bagong Tigahapon ko nga ni Sir Mark kung magkano ang income, sa gusto ko na mag-shift career. Taningan mo so niya kung di na may buruwit-wit na dyan sa linyada kaining sa may LCC grocery baga di sa Ayala Mall hanggang duman sa traffic light nagbabalik-balik sa naman yan so may aki na babaye. Darang ko naman, Sir Marcelo. Kaso dito pagtubulan, Sir Mark, malusog itong saro katao. Yun ang naisip mo niyang kan CSWDO para mas magkiguning ngipon na may tibad lamang makurtar na pag ang mga yan kaya pag dayan ang sindang nakukuha ang maray nakita malipat yan kilugar. Opo, Sir Marta. Ang problema, kung dati bagay, nasanay kita lalo na sa Legazpi, na pag Burma, saka lang nag-aarabutan tigdi. Ingon yan, halos ngayon buong taon, yun nga dito sa tuya. Yan, okay. So, yan po, Sir Mar, ang mga dugang tapang informasyon halis sa luwas with Kuya Boy, Izal Mustaza, DCTV News. Thank you very much, Angel. Uni mo na sarong ining reaktor ta. Pag ngaya ka mag-anak maagad, abo tawan. Pag badyaw ngaya nagtikil, ti tawan tulos. Ay, yari. Hello kay Weng Lakap. Ayan, nasabi ni Weng. Kaya nag-visit nga ako sa tugang ko sa Pampanga. Nailing ko duman half lang kan size ka mga dump truck digdi sa to. Sabi da kang gobernador ninda, bako man mga quarry operator ang masakripisyo pag naraot ang mga tinampo. Iyo barangkat baga. Kaya yan ang ginibo baga ni Governor Rosal. Pinagbawalan na mag-agi sa mga provincial, barangay, municipal, city roads. Iyan po ng mga drakulaon ng mga behikulo na nagkakarga ng mga aggregates, mga gapo.
So gapo na dala kulaon. Pikukuruayan dyan sa may pamitis ng bulkan. Taso may mga mayaman-yaman na mga nagnenegosyo ka yan. Sisa pa iyang kang kunyaninda, kang kraser. Makuarog ito na ang kakuan mo rakal-dakal. Tapos ikag mo dyan, siparar na ngunyan dahil na gapo ng bilog. Ha? Pag sinungal mo duman, sige kan ragapak. Tapos mailing mo, magkasiriblag na. Igwa ng burubul dirito. May item 101, 102, 103 na mga graba. Tapos may baybay na duwang klase. May durudakula, tapos may pino. Yan. Yun na yan, mga tugang gapo. Pikukura kaya nagsasarakat na sinanggang duman sa pinakaitaas. Sus, Mario Joseph. Ayan, nadrakulao ng mga truck. O, dumanda sa Pampanga. O, iwan na. Hap sa nada. Kabanga sa na kan mga nag-aaraga din sa tuya. Kanginot niya, minasasabat ako dyan. So, pangmina baga, na okupado talaga ang kabanga kan tinampuan. Yung tinampo, kabanga, nakakalampas pa duman sa kurit. Bako man designado para dyan sa mga tinambong yan, sa pangminahan ito, igwa din nagdaragang kandrakulaon na mga truck. Ayan, ate sabi rin dapat yung i-regulate yan, takairak man ka mga tinambo. Maray lamang ayakon. Pag naraot, sinda mairahay. Alright, lipat kita mga tugang kay Pading Jomar Bien sa First District. Padi, maray na udutabi, please come in. Salamat, Pading Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, every other week, mag-uuli ako para riparuhong kamo. Inian ipinahayag ni Congressman Crisel Lagman sa iyang mga suportadores matapos na mag-uli man ang gadigdip kan nakaliis na aldaw kasuod ma and de ko lang sigurado kung ano yung pa sa mga aldaw na ini. Si Congressman Crisel Lagman iyo ang enotang nagsabi sa iyang mga suportadores na gigibuon niya ang gabos na makauli ng kada 2 semana para personal na mariparo ang mga kinakaipuan na asikasuhon digdi sa iyang distrito na pinatunayan niya uminuli man ang GAD after 2 weeks duman sa Metro Manila. Sigun sa kongresista na maray na personal niyang nahiling ang gabos kaysa sa mga istorya sana o report kan sa iyang mga staff dahil ta personal man ang magiging approach niya sa kung ano pa man ang mga kinakaipuan na aksyonan digdi sa Premier Distrito kan Albay. Kan pag-uli niya digdi kan nakaliis na aldaw, tulos niyang binisita ang Isla San Miguel, magatindir sa mga aktibidades duman asin kaulayon ang sa iyang mga leader si barangay officials para madangog kung ano man ang sa indang mga kinakaipuan sa barangay. Nagbisita man siya sa Banwaan kan Malilipot, parte man bilang pagatindir man sa okasyon kan Lubid Festival para makaulay man ang alkalde asin ang iba pang mga leaders niya. Kasudma, binisita niya ang Lagman Legislative Building kung saan ang yaon duman si Vice Mayor Glenda Ongbungaw, aloy na nagistoryahan ng duwa, kaulay man ni Congressman Crisel so iba pang mga empleyado sa naunang bita na building, parte kan Vice Mayor's Office, asin na pinagkurumusta, hiling ang sitwasyon kan mga ini, lalo na't ngunyan nasa irarom ang mga dating niyang tawan sa panibagong administrasyon. Yan pa rin Paring Mar, ang mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Paring Jomar. Ayan po mga tugang ang statement na pinatunayan mga tugang ni Congresswoman Crisel Lagman. Ayan. Si Ma'am Crisel. Ang Congresswoman kan First District of Albay. Mag-uuli. Tama yan. Tanganing mahiling niya mismo asin mapagati dating arin ang mga dapat na irinuton man talaga na pangangaipo. Mahiling. Bako itong story sa mga staff ko. Kaya dapat yung mamailing ko yan. Yan. Very good. Alright. Garo si Congresswoman Crisel nakasabay duman sa West Philippine Sea Block. Yung grupo ni na ML Party List, Mamamayang Liberal Party List,
Lela de Lima, Akbayan Party List Congressman Shell Docno, asin iba pa. Manungod po duman sa pagtindog ninda na ang West Philippine Sea sa Pilipinas yan based duman mga tugang sa ipinagtaong desisyon kan Permanent Court of Arbitration duman sa The Hague, Netherlands, na kung saan nanggana po ang Pilipinas. Biro-biro mo, 9 taon na, 7 na taon na pala niyan. Nari-award sa tuya. Tama na, 2016 Na-award sa tuya, pero hanggang ganyan, mga tugang ang China, sigang pasaway. Di ba? Kaya ang sabi kang ito sa pahayag ni Congresswoman De Lima, 7 na taon na ngayon nakalihis, nagtrayong po ang Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague. Duman sa historic ruling, pinagrekonisar kang kinaban na ang West Philippine Sea sa tuya. Siraram kan international law asin sa lindog kang principles of justice and sovereign equality. Pero, yun ngayang victory, mantinidong day naggiro. Victory left idle is a victory at risk. Piligrosong hindi naggiro so victory mo, posibleng maagaw pa sa imo. Ang sabi, that ruling was never meant to gather dust in the archives. It is meant to be lived, taught, and defended, sabi po ni Congresswoman De Lima. So, tama sabi niya, the newly formed WPS bloc in the House of Representatives, composed of De Lima, Akbayan Party List Representative Shell Jokno, Percy Sindanya, Dada Kiram, Ismula Dinagat Islands, Representative Kaka Bagao, and Albay First District Representative Crisel Agman, nagsumite ng duwang bill as in resolution na nagtataon ng substance and continuity sa nasambit po na legal triumph. So, yan po tabi, pinag-proposed ang House Bill number 1625 na nagmamandato kan integration kan West Philippine Sea issue sa satuyang primary and secondary education curriculum. Sa pagtataon ng doon, mga tugang na nagang sa cellphone ko uminang sa cellphone ni Papa Mahal. Ayan, sa pagtataon ng doon, mga tugang na ngaya ang ini ngayang karaman iyo ang dapat na mangenot mga tugang sa pagkakaigo ng patriotismo. So, ang sa itong mga hobenes ngaya cannot expect to defend kung dahil niya nila naiintindihan. Ayun, dahil mo malaw man niyang magdepensa yung kang subiran niya kung dahil man nila nasabutan. Yan. Kaya, i-integrate dapo sa curriculum. Ang saropa is ideklarar ang July 12 bilang National West Philippine Sea Victory Day. A special working holiday na magsiserbi primarily bilang civic reminder that sovereignty is not self-sustaining and must be remembered, affirmed, and defended. Ayan po tabi. Tapos yung pantulo, yung resolution na i-review ang mga sister city ties with Chinese cities. Dahil ngayang saysay ang formal na pagkikipagkaibigan kung pailalim at minsan harap-harapan pa tayong pinapasok, ginagambala at binabaliwala. Sabi po ni De Lima. Mga kababayan natin ng mga development dyan po sa the same Congresswoman Crisel is part mga tugang kang nabilog na bagong block sa Kamara ng Representantes, bagong grupo inapod ninda mga tugang na West Philippine Sea Block. Okay? Mga kapatid, oras na to alas 11:31 na ng pagka-morning.
An oras hatod sa indo kang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo.
Magiribahan kita. Alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Mga tugang balik kita sa programa ang unyang pong pagka-morning. Hello kay Mading Gemma Dilavin Reyes. Ako naman kay Pading Jack. Good morning po tabi sa inyo. And siyempre, happy birthday kay Ate G Arimbay. The better half of Kuya Brian. Kay Boss Brian. Happy birthday Ate G. More life, prosperity, and happiness. Bueno, dugang na istorya. Mga dugang Joshua James Bino nasa linya. Para po sa dugang nato mga impormasyon sa iya pong nakakalap na mga istorya dyan sa iya pong area of responsibility. Igugunudon mo. Na rin daw lamang kami ng kahigop kisabaw na mainit. Dumana sa Jojo Barnes. J. Barnes Food House 24/7. May soup number 5, may overload na lumi, may sisig, may calamares at marami pang iba. Joshua, good morning. Please come in. Good morning, Sir Mar. Daran mo naman si May. Madali nang mapano ang July. Daran mo naman si May. Magkaong ka mo naman sa J. Barnes. Sir, address? Diyan sa San Juan Street, sa nabagabot mo naman sa kurbada sa San Juan Baga Junction, pagbaba mo, ayun, pagkurbada, pagbaba mo ng gad, ayun ang gad sumailing mo sa kanan. May karatal mo. J. Barnes Food House. Laban na. Kung medyo malueluya ang pagmati mo, mag-order ka ki soup number 5. Kung gusto mo sa itong medyo kunyansa na more mild, dumang ka sa overload lumi. Hindi ka magsisisi. Talagang babalik-balikan. Yan ang hindi ko ano pigkag duman ni Joel Nabarnido. Bakit kuhan? Pag-ibig. Ingredient ni RD Hervey dyan sa iyang Agos Farm. Pag nagluluto siya, may lutong pagmamahal. Correct. Walang kasing sarap. Walang kasing sarap. Ay, kumusta dyan sa Daraga? Kumusta dyan? Yes, sabi Sir Mar. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Mas makusog na pagtatabangan as in relasyon sa tahaw kan DILG as in lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Ini Sir Mar na pinag-asigurar ni Local Government Operations Officer o kaya LGOO6 Mr. Glenn Verses kan formal na ining magbisita as in magkurtesiya sa opisina ni Mayor Victor Perete. Si LGOO Glenn Verses, yun na Sir Mar, na maserbi bilang Municipal DILG Officer sa Daraga Albay. As in hali ini Sir Mar sa munisipyo Kanma nito. Sisay yan? Glenn Verses. Glenn Verses. Aha. Ang sinalidahan niya Ang sinalidahan niya Sir Mar, si LGOO6 Madam Meredith Basquinas, na paghali sa Daraga Albay, mapapasiring tabi ni Sir Mar, digdiman sa Legazpi City. Mga salidan. Badaliw ng baralyuan ni Daddy. Ang napot ko nga siya Madam Basquinas, sabi ko niya, una ko niya ko ma'am, every 3 years, ang baralyuan. Kasi, sabi niya, siyempre nasa, si Ma'am MC na Santiago, aliyan sa Santo Domingo. Nilipat din sa Legazpi. Di sasalida naman siya pala ni Ma'am Medit na Basquinas. Si Ma'am Meredith Basquinas man Sir Mar, 6 months man ini sa Daraga. Parehus pala, sabay sindang dua. Kaya, yun Sir Mar, sa mga sinakob ka na nangyaring reassignment. Actually, ang reassignment order nagluwas ini Sir Mar kan July 1, 2025 pa. Pero siyempre may mga magkakanagduman na transition. Kaya effective ang reassignment order na iyan July 16
Aha. 2025. Susog sa informasyon na nakuha sa kay Madam Meredith Basquinas. Ayun. Pero kung yan pa sila Sir Mar na pitsa 15, formal nang nagpa-midbid, nagkortesiya sa opisina ni Mayor Vic Perete, ining bagong DILG officer kan Daraga Albay, as in tigilaw man na ma-attender man ini sa sangguni ang bayan ko na kaya ang bagong municipal DILG officer kan Daraga Albay, si Sir Mar ang sangaran ni Mr. Glenn Verses halik sama nito. Ada kulang magiging tabanggan ni Sir Glenn Verses lalo na sa pag nagkaiguan ng Legislative Executive Development Agenda. O yun, development, ano yan, pagtiripon kang lidak. Dapat yan dyan sa DILG maggiya. Correct. Tabak ko bagong alkalde. Di igwayan yung mga bago man na mga gigiribuho ng mga programa. Okay. Guided naman si Sir Markan, ini man ni Sir Verses. So yung tabi Sir Mark, ang dagdag niya itong update, higdi sa Daraga Albay, Josh Fabino, DCGB. Thank you very much, Pading Joshua. Yan po ang mga doon natong istorya. Lipat kita kay Pading Jimmy Nasalita. Field Commander Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, please come in, Chief. Yes, salamat, Director. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, laog sa top priority kan administrasyon ngunyan bago sa lindong kan alkalde kan UAS, Mayor Jan Trinidad, an pairahay o kaya paghanap ni maray na source ni na tubig na makakasupply sa mga barangay kung busak, saban, asin, mangga. Ini ang mga barangay na kada alkalde iyo ang ipigdudulok na marisolbiran haluyo na direct na problemang ini ang sistema sigan barakal ki tubig lalo na itong tubig inomon dahil masabutan ang tubig kaya digdi Director Mar so naglalaad baga imitain Yo narumduman ko na. Kunyan, dahil man ito nagagamit pang maski pang karigos, nagari nakakagiskis o magatol. Kunyan, ang sulaminting pinag-aasahan, itong pinakamayor na source sa barangay Balugo. Yan, Balugo, arayoon, pinakadulo man ini na mga barangay ka na UAS. Dahil naman iabot kan pressure gayod kan tubig galing sa Balugo. Maluyan na dahil na kayang by gravity lang bagay. Maray lugod kon makagibo ng tangke na matipon. Pero baka dahil mang kayanon maapiktaran man kan siyempre ang bulos kan sa mga sa presente kaya dapat maghanap ng ibang source. Yun yan ang opsyon na nagkaigwa na nin meeting sa mga kapitanis digdi with Mayor Jan Trinidad kanakaaging Domingo. As kumbaga pinagkukuro cluster kan alkalde ang mga barangays tangani na maisihan niya kung ano ang mga problemang kinakaipuhan matawanin prioridad kan lokal na gobyerno sa pamamayukan na bagong ilihido o tukaw na alkalde kan UAS. Bakong tiniripo na ni alkalde dyan sa mga punong barangay kan mga barangay dyan sa UAS? Cluster. Big cluster. Sabagay tama yan, nanganing maaraman niya, very busy si kapitan si alkalde dyan. Double time sa ngunyan, halang kaw ng expectation sa sayata. Ara mo, talagang naghahanap nin solusyon na dahil man nakakakuanin solusyon ang mga namamanuan sa iba-ibang mga nagpigahampang na problema kada barangay. Ining route barangay na ini, yun ang pinaka-problema na basado sa pagkipag-ulay niya to kay Kapitan Raul Sirio kan barangay Busak. May naroon mong panglimang mayor na si Mayor Jan Trinidad na kada bis na igwanin bagong mayor
minatukaw sa uwas, iyo ang pipaabot nindang problema. Kundi sundo man sana sa pagpaabot, Oo. igwamanin mga attempt na ma-resolveran ang problema. Pag-render kwenta, problema man giraray. Dahil natutumbok ang tama. Oo, ngunyan, nag-expect ang mga barangay na ini, nasa administrasyon ni Mayor Jan Trinidad, nakakahiling sindanin na liwanag sa pagsabing susog sa alkalde, ang solusyon digdi ay ipapautob kan lokal na gobyerno bako suntok sa buwan. Ang sistema talagang kaipuhan daan eksperto na mag-aadal kung sain makuanin na source ni na tubig, asin kung suficiente ang tubig, and talagang makakasustener sa pangaipuhan kan mga residentes kan na barangay, bako na sa balugo makuaki source, kundi sa barangay Kalpi na databi, Director Mar. Barangay Kalpi, may source man duman. Iyo, igwad ang source, kundi tayo kaipuhan nga ni na maistudyaran, kung ang source na yan, makakasustener, takon baka magsayang sa nakikwarta, pag-render kwenta, nagubas. Iyo. Daing ko nyan dyan, daing salog dyan na malinig na pwedeng makuhaan tap water? Igwang salog, so Kabilugan River. Ay, dako lang uno nito. So, pinagbugtakan bagakan rubber dam. Dahil man pwede man magkwakino mon garola. Hindi, ito pwedeng i-filter eh. Sa iba kasi Mas mga lugar. magastos gayon. Sa ibang mga lugar, sa Cam Norte nga garo ginibo na eh. Ginibo na yan duman na nagkuha mismo sa salog. Tapos pig filter. Araw kayo itong so may evacuation baga, ka narumduman mo. So, aram ko yan. Takan after riming, iguanin filtration machine, ay binugtaksa na dyan sa kuan, sa Ginubatan, sa park. Katapos, ang tubig na pigkukuanan, tawara nga iki mga malinig na tubig kay tubaga. Sa salog. Sa salog. Ang problema, okay man, nakanamit ako kan tubig ko, di baga so anamit baga so matayam-tayam. Pero tayo man nagkurog-kurog sa lastik ito. Ayan, iyan talagang kasi bako man masyadong mabulod ang uwas. Igwang mga mabulod, pero harayo. Kaya nga. Sintro ini. Kaya yan ang magiging kunyan, talagang challenge yan. Pero dahil lang sa connection man kaya ni Mayor Jan, tanang trabaho ba yan duman sa Manila, di baka mga eksperto na makapag-adal dyan itunay. Sa pagiling ko, masking sa mga kapitan na nakahuro niya to, gari nakakahiling sindanin liwanag. Ayun, very good. Sa pigdadangog kanalkalde, anoan inagrangay, ano ang problema, may pinag-iisip siya ng mga solusyon, pero ang solusyon dapat permanente. Kaya nga ni nagkukuha siya kay mga eksperto, araw kining dapat may estudyaran maray, kining manungod sa water system na ini, sa pagsabing kung magasto, dapat mapapakinabangan ng haloy. Kung makakuha ng source, dapat makasustenir sa pangmalo yan. Correct. Bago ito ngayong palliative sana. Di man may hinarunong panglima ng alkalde. Hindi gano'n na. Matibayong pati ang mga tao pala dyan. Di, perming ang sendang pigi. Mga mineralized water. Mineralized, tali ka, mahal na pati. Na nagdi-distribute, digari-hali pa sa pulang ipig kukuhaan tubig. Iyo Tuloy na bagay ni napig para balik-balikan niya to kay to. Lugar na ini, iguaman ko ta na nin pwedeng mapagkuhanan digdi. Question, dahil man pwedeng pakinabangan. Correct. Yung mong sayang ka man galing na flaming water. Mga dapat ko ta na magkaradalan utong sa libon. Kung ano pwedeng magibuan na power, Kundi dahil man, sundo man sa nabagay na kita sa pareta, wala man ki mga follow-upan gobyerno na may sana DOA. May sana tamang rin, di ba may makaurang kita sa DOST? Maki-history kita dyan kung anong pwede. Kahit tubagan, suminikat na diging flaming water, utong sa libon. So, pinag-picture ko, nasa gilid ka ni eskwelahan, nagraraba-raba. Dahil na, sundo na sana duma. Panahon kayo ito ni Mayor Di Coco. Dapat kung pwede lang may converter yan na maging source ng enerhiya, di pwede na. Dahil man kita nin, kumbaga, pag-aadal talaga, utong sabi ni sa itong na-interview niya to.
So digdis sukag si kagawad napa kan kamalig si baga. Kamalig. Si ano. So warm water na napad kito. So digdi sa kamalig para sa barangay Cabraran, Pequeño. Mainit ang tubig. Garo. Ano yan? Hot spring? Hot spring. Pwede nga ni marigos ka. Tutibnoan mo ki tubig na malipot. Iyo Oh. Mainit ang tubig. Pwedeng malutuan ba abunay? Nagang bulak-bugak. Oo. Pero Kung nga napapasiran. Pero dahil man na parang daan. Dahil parang bangaro ka duman sa maan ito. Duman ka. Parang asupri duman. Para. Duman dahil parang daan. Sundo yan duman sa ubi. Rigwanin mainit spring duman. May mga kababalagan Ano nga niya? Dahil man kikaliwan na ganahan makaisipan kang tao. Kung natataro kinikiligdi. Samantalang arayo man sa bulkan. Iyo. Utong so ano yan. Ang curious ako. Kung itong so flaming water. May paliwanag at nagkakalayo. Ang paliwanag ba kay ito? Sabi, nagida kay ning kumbaga katong mga panahon gabos na mga basurang nagkaturuna babagay ni pisin. Iyo. Ito ang dahilan. Ngunyan. Pero naging gas. Naging gas na. Kalaw iki panahon. O dahil man nagtesting duman na magluto lamang yali duman sa bumba. At cover ko yan kaito. May pag pista kay may mga linya-linya na an pasiring sa mga harong-harong. Kung may okasyon, kumana nagluluto, pwede sundo na sana duman pundo na. Ay pangyari dapat ko tayo nadala ito Gimaray. Grabe ba ang istorya kay ito may nagpapaharong, dakulang harong. Nya nagpagibok ki Takaypon bagang tubig sa pagpagibok ki harong. Nagpagibok ki bumba. Naglos kalayo. Kung naglinog biglang nag-give in tuminalbong so palawig sa radios kan na to so tinalbungan kan sabritan naggrabaraba nangyari napapundo pati sa kalayo tatabunan na sana ito iyo ay pangyari ayan. Yan tabi Director Mar mga dagdag niya itong informasyon Jimmy Nasalita DCGB News. Thank you very much sa Jim. Hindi ko munang pangalis sa tubig kapag si kalayo. Ay, mga pangyayari po talaga dyan sa lugar na yan. So, hopefully, makahanap po talaga ng permanenteng solusyon si Mayor John Trinidad. Asin kan sa iya pong mga pag-iriba dyan sa local government kanuwas na maresolbiran yung problemang haloy ng pigsa sa par kan mga barangay Busak, Saban at Sakinmangga na kawaran po ng tubig. Ayan. So, mahanap na po ng source, hopefully makakuha na itong source na makasustenir sa pangaipo sa pangmaluyan na panahon dyan po sa lugar. Tayan po talaga ang kaipuhan mo niyan, mga tugang, water is life. Di ba? Ang tubig ay buhay. Kaya po yan, mga tugang, talagang pinagsisikapan kang gabos na mga lokal na gobyerno na maitaw po yan sa tuya pong mga kababayan. Good morning kay Sir Marlon Longabella. Diyan po sa Lakay Kalikasan Farm. Uy, ayos. Magandang balita ito Nagko-producer naman sinda mga tugang nagpunang mag-harvest nin tuba. Sir Marlon, nagka-problema so source mi ni Sir Edwin Aribangcos. Tagaro po mi na Manila so para karit. 2 semana na kung day nakainom kan sa kuyang therapy. Yung gunonon ang kuya John. Baka bumalik so pigmamati-mati ta. Sir Marlon, baka next week kung makatiponan ng dakul-dakul na harvest. Garo dakul-dakul din makukuha. Garo dakul na po nito napigtuwa. Reservan mo tabi ako. Roldo ako nag-inom kayo ito sarong buti. Na day na ako pigtukarkan sa kuyang gout. Hindi kung anong wonders kaya nanyog na kayan po na bura kang kang coconut sap. Yung coconut nectar. Kung anong wonders kaya na iyo sa epekto sa kuya. Si Sir Bert na Nunez, maray man daw sa epekto sa iya kan nag-inuman siya. Kaya pareho kaming deng supply na.
Sir Marlon, ha? Deliveran mo ako dito sa DCGP, ta. Mainom kami ni Bert. Diba, lamang next week, iguana, ha? Although ngunyan, dahil pa man akong namamati. 2 weeks na. Dati kay ito, dahil pipalampas sa simana, pero may tangguyod ang bitista. Ngunyan, dahil na eh. Dahil naman sa pag-introduce sa kuya kaya ni Sir Marlon Longabella, I mean ni Sir Edwin Ribangcos, buda ni Sir, ni Father Momoy, buda ni, ni manager, ha? Si ni Ray Sabio, ha? Inom kami doon. Kung gusto ang pagpaparainom ko talaga, ay iba so, epekto sa kuya, kaya pinaghanap-hanap ko na. Instead of soft drink, yun ang pigiinom ko. Oral daw pigiinom ko. Kaya lang nawaran supply doang simana. Yan na, worry me kayo. Pag wala nawaran ng supply, paano na? Pero at least ko niyan may dakol-dakol na po na pinagtuba. Mga tugang si na Sir Marlon Longabella, dyan po sa Lagay Kalikasan Farm. Dyan po sa Anislag sa Daraga. Ay di, baka makasustinaran sa pangaipot sa Sir Bert. Alright. Yan po sa mga kabarangay nato. Yung bilis ng oras Ang bilis ng oras mga kababayan natin para po duman sa mga nag-aabang ka mga pangyayari kaganapan pa sa tuya pong palibot. Padagos po ngunyan ang mga pangyayari manungod dyan sa mga kontrobersya duman sa Batangas. Pagkatapos ini po na mga pangyayari, mga tugang sa ibang bansa, manungod sa mga marinong Pilipino. Yan, pauruli na po sa 8 na seafarers na kasabay duman sa 21 na barko, na nakalunad sa barko na binumba kang mga Houthis. No? So iba ang sabi, so 16, iba ada na sa kunyan. Iba ada na, ang sabi na kinidnap. Kan mga Houthis. Ang sabi manday man kinidnap, kunyan pig salbar mingi itong nagrulokso sa dagat. Tapos pig ataman mi. Di ba? Hana makabaralik na po sindatang kairakman. Kaya ang DFA nagpapatanid sa mga marino na iwasan mo na ang Red Sea na maglayag po duman sa lugar na ito. Okay? Iyan. Padagos po ang coordination kang Legazpi JCs sa Department of Tourism para po sa Mayon 360. Mayon 360. Yung gugunon mo. Kaya si Pading R.D. Herbe, vision ngunyan. Day nakasingit si Angel para sa intervista ta. Talagang kadakol po na bisita. Ayan. 4th Mayon 360 Bike Challenge, mga tugang. Pinaghanda na po yan. Kang JCI Legazpi, August 31, 2025. Mangyayari. And then, in coordination na po yan, nag-coordinate na po sa Department of Tourism. Alright? Okay. Paano mga tugang? Ako po iskeda na muna. Naging sa programa para po duman sa mga kababayan ta. I think this is all for today. I hope na kami nakapaglingkod ng tapat at tama sa Sendo Bugabos kung yan pong pagkaldaw. Sa pangarap po kabilang ng tropa, sinong kasama ko na ngayon sa technical? Si Kuya Jun pa? Si Chief Ramir na pala. Chief Ramir Tanay, kasabago si Kuya Jun na pulis. Siyempre niya ang pamangpagiraray mga tugang si Casey Tanay. Tepong GT from CSPC Nabua. Si Jerome Nico Martinez. Diyan po sa DCGP Social Media Department. At siyempre, pag-iriwan natin sa newsroom, si Nicole at saka si Shiara May. Ang Mega Force Patrol. Ako pa sa lingkod sa Giraray, Mardila ang iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po ang masunod. Alas 12 mga pareta with Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritterly. Masunod na.